Nollaig Chridheil dhuibh uile. Tha sinn a' dol a ionnsachadh òran an-diugh, òran na Nollaige. Agus tha mi a' dol a theagasg an rionnag. Tha mi a' creidsinn gun do sgrìobh Fionnghal NicCoinnich e. Ach chan eil mi buileach cinnteach. Tha e boppy agus catchy agus a h-uile sìon. Tha trì rannan ann, ach tha dà loidhne a' tighinn ann an gach rann. Mar sin. Abair rionnag shoilleir. Abair rionnag shoilleir. Bho chionn fhad an t-saoghail. Bho chionn fhad an t-saoghail. Abair leanabh sònraichte. Abair leanabh sònraichte. Nuair a rugadh tu. Nuair a rugadh tu. Agus dè tha na loidhnichean a' ciallachadh? Abair rionnag shoilleir. Sin agad e. Sin what a bright star. Bho chionn fhad an t-saoghail. Tha sin beagan nas dorra. Tha bho chionn a' ciallachadh ago, mar eisimpleir, bho chionn 5 mìos, 5 months ago. Ach tha seo bho chionn fhad an t-saoghail, the length of the world. So, the length of the world ago. Ach tha sin ann an da-rìribh dìreach a' ciallachadh a long time ago. Abair leanabh sònraichte. Sin agaibh e, what a special baby. Nuair a rugadh tu, when you were born. So, seinnidh mi sin, loidhne seach loidhne. Abair rionnag shoilleir. Abair rionnag shoilleir. Bho chionn fhad an t-saoghail. Abair leanabh sònraichte. Nuair a rugadh tu. Feuch gu bheil loidhne a h-aon agus loidhne a trì car diofraichte, tha loidhne a trì nas ìsle. Mar sin, abair rionnag shoilleir. Abair leanabh sònraichte. A bheil sinn a' cluinntinn? Abair leanabh shoilleir. No. Abair rionnag shoilleir. Abair leanabh sònraichte. Agus tha sin a' ciallachadh gu bheil ceum slàn ann an soilleir agus leth-cheum ann an sònraichte. Agus seinnidh mi an rann slàn, an rann gu leòr. Abair rionnag shoilleir bho chionn fhad an t-saoghail. Abair leanabh sònraichte nuair a rugadh tu. Abair rionnag shoilleir bho chionn fhad an t-saoghail. Abair leanabh sònraichte nuair a rugadh tu. A bheil sibh deiseil airson rann a dhà? Seo. An dà loidhne a tha ùr, bha cìobairean air a' mhònadh. Bha cìobairean air a' mhònadh. And then bochdainn an t-saoghail. A' coimhead air an tràigh. A' coimhead air an tràigh. Agus sin nuair a rugadh tu. So dè tha na loidhnichean ud a' ciallachadh? Sin. Bha cìobairean air a' mhònadh. Tha cìobair a' ciallachadh shepherd, agus tha a' mhònadh a' ciallachadh the moor. So there were shepherds on the moor. A' coimhead, a' coimhead air an tràigh, agus tha tràigh a' ciallachadh flock. So there were shepherds on the moor looking at their flock. Agus tha dìreach an aon fhonn ann. Mar sin. Bha cìobairean air a' mhònadh, bochdainn an t-saoghail, a' coimhead air an tràigh, nuair a rugadh tu. Bha cìobairean air a' mhònadh, bochdainn an t-saoghail, a' coimhead air an tràigh, nuair a rugadh tu. Agus rann a trì. Bha draoidhean san fhàsach. Bha draoidhean san fhàsach. Bochdainn an t-saoghail. A' tighinn an dèidh na rionnag. A' tighinn an dèidh na rionnag. Nuair a rugadh tu. Agus a-rithist, an fonn ceudna. So, oh, dè tha seo a' ciallachadh? Tha draoidhean a' ciallachadh druids. Ach tha fios agaibh, tha sibh uile eòlach air sgeul na Nollaige, agus mar sin, bidh fios agaibh gu bheil sin a' ciallachadh na wise men. Càit an robh iad, na draoidhean, na wise men? Bha iad anns an fhàsach. Uill, tha mise a' fuireach ann an Astràilia, agus ann am meadhan Astràilia tha sin uile fàsach. Sin desert. Bha draoidhean anns an fhàsach. There were druids in the desert. Agus dè bha iad a' dèanamh? Bha iad a' tighinn an dèidh na rionnag. They were coming after the star, or following the star. Agus am fonn ceudna. Bha draoidhean san fhàsach, bochdainn an t-saoghail, a' tighinn an dèidh na rionnag, nuair a rugadh tu. Bha draoidhean san fhàsach, bochdainn an t-saoghail, a' tighinn an dèidh na rionnag, nuair a rugadh tu. Agus an seinnidh mi an t-òran air fad. Seinnidh sinn a' chiad rann aig an deireadh cuideachd. Sin. Seinnidh mi e turas gu slaodach agus turas gu bopaidh. Sin. Abair na còmhla, bochdainn an t-saoghail, abair leanabh sònraichte, nuair a rugadh tu. Bha cìobairean air a' mhònadh, bochdainn an t-saoghail, a' coimhead air an tràigh, nuair a rugadh tu. Bha draoidhean san fhàsach, bochdainn an t-saoghail, a' tighinn an dèidh na rionnag, Nuair a rugadh tu. Abair aithne còir air boireannaich an t-saoghail, abair leanabh sònraichte nuair a rugadh tu. Bha cìobairean air a' mhònach, boireannaich an t-saoghail, a' coimhead air an treud nuair a rugadh tu. Bha draoidhean san fhàsach, boireannaich an t-saoghail, tighinn an dèidh na rìonag nuair a rugadh tu. Abair aithne còir air boireannaich an t-saoghail, abair leanabh sònraichte nuair a rugadh tu.